Leiset chunga michinga kihe philosopher Socrates le kum 5 chapang khat kihoulimna. Nisavah emsel noiya chungleng vachaten ama ama hitheina lamdol cheh a ahamu toh kilhonin, huilinem heuvin, thingna ho khupni kikhengto bangin alam dedet sah in ahi. Hitoh kilhon chun michinga kihe Socrates in aphei chunga lekhabu khat phongkeh pumin thinglim noi khat a ana simin ahi. Socrates chu mi jousen miching pena ahet ahijeh in, ache le avah le jousen ama kom ahin phah teng jabolnan chibai aboh jiuvin ahi. Nikhat pasal chapang kum 5 vel bep khat akom vel lah a chun ana kichemin ahi. Ache le avah le jousen Socrates chibai aboh u amu keu hilouvin, akihoulimnau, hichepa hi khosunga miching pen ahitai, tia akihoulimnau hiche kum 5 vel chapangpa chun ajatan ahi. Hichun alungthim achoh thouvin, Socrates banga miching khat hinomna lungthim aneidoh tan ahi. Miching hinomna lungthim anei chun atildoh in, akipatdoh in Socrates anaipheijin hitin thudoh aneitan ahi. He pu, nang hi mi jousen miching pen ahi atiuvin, i atile miching pen nahithei ham, tin adongtan ahi. Hichun Socrates in lekhabu asim jing lai koidoh pumin, chapangpa chu aphei chunga tousah in, chihna thuguh seipeh din apomtan ahi. Tupa, chihna nati chu gou kiselgu banga munkhat a kiselgu ahipon, ken kanei chihna jong hi hetna a kon ahin, tuni chan geiya hi kajil a, jil laiya pang jing kahi, atipeh tan ahile, chapangpa chun lungdong tah in aven, hitin adonbut tan ahi. Iti dana tuni geiya jil laiya napan jing ham? Thil jouse nahet bukim hitalou ham? Tin adongtan ahi. Tupa, chihna in thil jouse ahet bukim kei ahipon, koi hile amihina a kei hi ima kahipoi ti kihetna, hetnomna le jilnomna nei jing jeng miho chu leiset chunga miching pen ahi, tin aseipeh tan ahi. Achaina a isei nom u chu, hetnomna umlouvin jilnomna aumpon, jilna umlouvin hetna aumtheipon, hetna umlouvin chihna aumtheipon ahi. Hijeh chun hinkho inei laiseuva hetnomna lungthim inei uva ijil jing diu angaijin ahi.